Bonjour, on va entrer notre dernière partie, c'est pas vraiment dernière partie, mais c'est conclusion. Hein, donc, conclusion le plus important, bon, je répète quelque chose avant, mais donner quand même, il y a des nouvelles choses pour vous. Hein. Donc, pour la conclusion, je vais parler un peu的 identification en soi, en fait, à la Renaissance。我们到最后的结论哈，我们把刚刚的前面我们讲到说，因为整个东罗马帝国它衰落了，所以说导致很多的学者，然后跑到了这个欧洲去之后呢，使得整个西欧地方出现了一个知识的一个大进展、大跃进。那也因为这个过程当中，也发生了很多的包含本身自己罗马旧教天主教廷发生一些事情呢，赎罪券呢，导致了很多他们的这个宗教的一个改革的发生，而衍生成了欧洲很重要的一个宗教革命的，不是讲革命的，就是改革，然后啦，réforme 为了 contre réforme，il y a les guerres civiles，就变成了很多的内战哦，到处打来打去，打得乱七八糟的哈。然后我们在 deuxième partie on a déjà parlé un peu le Henri IV，因为有这个内战，那所谓的法国的法皇逝世，也就做了南特赦令，让在法国的境内整个内战啊回归到和平。那在我们在刚刚的 troisième partie on a déjà parlé la culture française à la Renaissance on dit il y a un roi très important c'est le François Ier alors qui donnait alors ce genre de nouvelles de vision en fait il y a nouvelles idées vers l'italien 在那个年代，法国的文化也因为受到意大利的影响，所以导致后来法国的文化出现了很大很大的进步。那最后 conclusion，谁的 identification en soi，最后这个部分，我们在结论部分，我会回到我们的文章，就比较来讲说，在那个年代。也发生了最后很重要的一些事情，因为在新旧教徒的纷争当中，在各国文化交流当中，欧洲各国，他们慢慢的除了有自己语言之外，也认为到我自己的国家，我跟别人不一样。Moi et les autres, nous sommes bien différents. D'accord? Donc, les conflits religieux sont violents.Mais la culture européenne est épanouissante. Les conflits religieux，这是宗教的冲突，conflit 是冲突的意思 ，sont violents 是非常的暴力的，我们很难想象，这些教徒居然会有这么血腥的这一些事情在发生。Mais la culture européenne 就是欧洲的文化呢 ，épanouissante 就是像百花绽放的样子，所以说越是困苦的年代，它的文化就越是坚强。La Renaissance s'implante ainsi sur une terre prospère de la dispute, de la polémique, de la réflexion, de la liberté et de l'identification. La Renaissance s'implante sur 文艺复兴就是implanté sur， 意思就是说好像种植在它的生根在什么东西上面呢 ？Une terre prospère，une terre prospère 是指丰富的、多产的，产生很多很多东西的，很肥沃的土壤。什么样肥沃的土壤啊 ？De la dispute。争议、吵架尤其是的啦 ，polemic 就真的是针锋相对了我用拿文笔跟你对战就是战你比战的啦 réflexion 有很多的反思réflexion et de la liberté 有更多的自由 et de l'identification 还有包含了更多的自我认同。你说文艺复兴它在一个非常纷争的一个肥沃土地上，也产生了思考，产生了自由的那种我们讲的这种自由的苗芽自由的这种心态，还有包含了各自彼此的认同。C'est une période où l'on connaît en soi. C'est une période où l'on connaît en soi， 就是我们去认识自己。OK， Moi, je suis catholique et vous êtes protestant。例如呢，我是天主教徒，vous êtes protestant， 你是新教徒 ，nous sommes différents。好，这个地方 différents c'est quelque chose， 不同就开始在那个年代
发生了。所以我们很难想象在文艺复兴之前，其实欧洲人没有那么深的概念，你是法国人，你是德国人，你是荷兰人都没有，坦白讲真的很少。但是他们有，就是说我是住在城里的，住在乡下的你是住在那个佛罗伦斯城的，我住在巴黎城的大家都不太一样。但是那个年代开始，慢慢已经有我跟你不一样的概念出现了nous sommes italiens prudents mais prétentieux。例如说意大利人呢，这些都是我们从当时的传记里面摘录下来，发现当时他们的人怎么去认为意大利人长什么样子意大利人是 prudent 很谨慎的 mais prétentieux 就是很自负的，觉得自己最厉害Et vous êtes français 法国人是怎么样呢 courageux 他们认为法国人是很有勇气的在那个年代大家认为哇法国人真的是做什么事情都很敢冲 mais audacieux 就是冲过头了，太冲动了法国人很敢冲，很有勇气，但太冲动了。Les Espagnols sont tenus 他们认为西班牙人是很自律的，这跟我们现在想都不太一样mais érotique 就是属于比较色情情色的，就是身体的欢愉比较重要的Les Allemands sont honnêtes 他们那个年代人认为德国人是 honnête 很诚实的，跟我们今天想的很蛮像的mais rude 就是很粗鲁的，他们觉得德国人很粗鲁，德文念起来有时候确实是长得听起来比较就是比较有活力一点，我正常讲 Les Anglais sont beaux 我发现我们那个年代传记发现他们认为英国人长得很帅我不晓得大家赞不赞同就比较起来英国人长得好像比较好看一点mais ils mangent trop 但他们认为英国人吃太多了，完全就是不自律，一直吃这个是那个年代的人的 préjugement 那个年代的人他们认为这些欧洲人，你看你是那个英国人你看你长得帅可以，可是你吃太多你是法国人，你看起来好像很厉害的很有勇气的样子，但是你太暴冲了，你应该学习那个意大利人稍微的谨慎一点所以在那个年代开始对各国不同的人有不同的一个想法。 les préjugés 就是我们的就是所谓刻板印象，对不对l'observation sur place concernant les voisins européens se produisait sur les œuvres littéraires et les comptes rendus des ambassadeurs 我们怎么知道上面这一些所讲的这些概念的呢？我们是从les œuvres littéraires 我们从当时留下来的文学作品，我们就可以知道说原来那时候法国人在讲，意大利人都是讲这样，或者是 compte rendu他们的报告简报，什么报告简报是谁的 ambassadeur 当时有非常多的外交官外交官到不同的国家必须要做简报做报告的，那这些外交官后来写了很多的传记，很多我们来叫什么 voyage 什么什么之类的，你可以看到一个国家的外交官去看别的国家，他的概念他的想法他的眼界就是这个样子Les Français et d'autres Européens se font ainsi une identification importante pour consolider leur pays. Les Français et d'autres Européens 法国人跟其他的欧洲人都是一样se font ainsi une identification identifier 就是指我辨认那 identification 指的就是我辨认的这个动作，其实就是我们今天讲的身份认同。那身份认同是要做什么呢？ pour consolider leur pays consolider 让他的国家越来越团结在一起这个就是我们来讲一个民族国家的产生，这个时候文艺复兴是很重要的时期。Et dernière partie quant les peuples hors de l'Europe我们现在讲，那欧洲人怎么看其他不同的国家呢？ Les Turcs sont estimés comme les peuples cruels et violents 你知道欧洲人超讨厌这个 Turk 就是说土耳其人，但土耳其人在那个年代他们就是广泛称之为伊斯兰教的这些人，因为他们打不过奥图曼土耳其嘛这些奥图曼土耳其人都打不过，就是这伊斯兰教人打不过，他们认为就是这些人他们都非常的残忍les peuples cruels 而且那个年代留下很多书，就是很多酷刑都是讲那个哇土耳其人怎么样子去残杀那些其他的那些人violent 非常暴力，他们认为土耳其人很暴力很残酷 mais ils ne croient pas Dieu chrétien 他们认为土耳其人是绝对不信仰欧洲的基督教的
mais leurs maisons sont bien propres。可是他们什么优点呢 ？leurs maisons sont bien propres， 非常干净。欧洲人认为，哇，土耳其人的房间家里好干净。你可以想象当时欧洲自己的家里有多脏啊！这个我们从很多图片可以看得出来。Et là encore plus loin, les Indiens sont plus pieux que les Européens。好，这里的安迪啊，我们讲的是印度人，对不对？但其实我们必须说，在那个年代的安迪啊，泛指印度、南亚跟东南亚这一些人都叫安迪啊，因为他们根本搞不清楚，反正在拜佛祖的拜那个布达他们都认为这是安迪啊。sont plus pieux que les Européens， plus pieux 比较虔诚。他们关注到南亚、东南亚的这些号称印度人这些人，比欧洲人在宗教上还虔诚，所以你会知道欧洲人当时他们认为他们自己已经不是那么虔诚了Et les Chinois sont plus intelligents。他们那个年代认为中国人是非常的有智慧的。那当然我必须讲中国的这个5000年文化这也不是盖的在那个年代欧洲人他们一直在学东方的东西，那东方的哲学、东方的科技在那个年代对他们来讲还是真的很重要的on ce qui concerne les Japonais， 他们认为日本人是怎么样子呢？ Les hommes et pardon, excusez-moi 喝个茶这个喉咙已经讲了一整个早上快挂了他们认为日本人怎么样呢？ Les hommes et les enfants sont très polis。 你看16世纪他们就认为日本的人，这里的 les hommes 就是当然是大男人，但这就是大人大人跟小孩都怎样 très polis， 都好有礼貌civilisé， 很有教养所以你知道那个时候的欧洲人认为中国人很有智慧，日本人很有礼貌很有教养这个是很有趣跟我们今天完全是个不一样的一个概念现在是完全相反过来的Le racisme anti-noir n'est pas un secret à la Renaissance。 我们现在讲的这个种族歧视种族主义 anti-noir， 他们不喜欢黑色。也就是说在文艺复兴的时候呢，歧视这个黑人他们不喜欢黑人，ce n'est pas un secret， 这不是秘密就大家都知道了Dans les yeux des Européens, les Africains ne sont que les réservés observants。 在那个年代的白种人，就是这些欧洲人，他们就认为非洲人只能做什么呢？他们只能够做 servant， 他们只能当仆人，他们只能够当奴隶。Et la peau en couleur noire symbolise le mal à l'époque。 为什么呢？因为他们认为黑色的皮肤在那个年代代表的是罪恶。le mal， 我们看那个 mal， 它是那个那个 M majuscule。 在那个年代的欧洲人认为黑就是一种罪恶。Les Indiens américains， 那个时候已经发现新大陆了嘛他们认为美洲的印第安人呢ne sont pas considérés comme des peuples du nouveau monde。 这是我们觉得最讶异的他们到了新世界，新世界就是美洲嘛发现了印第安人，他们却不认为你是新世界的人，而认为什么呢？ Les gens sauvages dans la nature comme les anciens avant Jésus-Christ。 那个时候欧洲人却认为这些美洲的印第安人是 les gens sauvages， 认为他们是完全原始的，就是完全没有教养的那个年代的人。Dans la nature， 是这个整个就是像那种大自然的原始人 comme les anciens avant Jésus-Christ， 他们认为就像是那个基督耶稣出生之前的那一些古人所以你可以想象那个年代的欧洲人，他们认为耶稣出生之后的人才叫人，之前的都不叫人都是叫原始人。所以你会发现那个年代的这种根深蒂固的这种歧视的这种概念非常可怕Parce qu'ils mangent les hommes。 为什么呢？ Parce qu'ils mangent les hommes， 因为他们认为美洲的原住民这些印第安人会吃人。Ils mangent les hommes。
这个当时当然有这个食人族的这个概念，然后那我们也知道亚马文化哈，印第安的这个早期文化，他们有生人献祭的这些，这当然是它是存在，但是他们认为哇，人吃人真的是原始人哦，所以那个年代的欧洲人是这么认为的。C'est une époque où les Européens commencent à connaître les civilisations des autres continents et à reconnaître en soi。这个是一个什么时代呢？欧洲人开始去认识不同大陆的一个文明的一个时代。Et à reconnaître en soi， 也是认识自己 leur propre pays， 认识他们自己的国家 peuple， 他们的民族 et culture。所以这是一个我们在讲文艺复兴的时候，我们会特别提到欧洲人在这个年代认识别人也认识自己，当然这个所认识的过程它不是一帆风顺，也不是完全的合理，也不完全的客观，我们更没有办法用21世纪我们今天属于比较一个自由平等的这样一个概念来去看当时。我们今天会说那个年代是个种族歧视非常严重的时代，但今天其实也有，只是今天没有那么的明显跟那么的严重，对不对？但是在那个年代它很重要，也是欧洲人开始认识自己。那认识自己总是会有几个过程，我觉得自己比较好，别人比较不好，这都是每个国家他认识自己，让自己的国家变得更加强壮团结一个很重要的过程。今天有非常多的国家一直告诉别人我比你更好，这个国家你就知道他一直不断的在想尽办法让自己的国家更强大。当然我个人不会认为这个做法是 OK 的，因为一个国家强不强大，一个国家好不好，大家心里都知道。D'accord? Donc après il y a les vocabulaires, il y a les noms propres à vous mémoriser peut-être et vous connaissez un peu. Et puis n'oubliez pas que nous avons quelques questions, hein? N'oubliez pas, avec un S c'est mieux, avec un S.Pour vous, quelle est la signification de Dieu? Est-il possible de la nature de Dieu soit en fait de pareil, etc., etc. Donc, je vous donne quelques questions pour vous un peu poser ces questions, pour faire un peu de réflexion, vous réfléchissez un peu, et après l'examen, peut-être que je vais poser quelques questions comme ça. D'accord? Bien. Merci, au revoir, et voilà la fin de notre cours pour la Renaissance. Merci.